CGB. Dali sa nata, saragumok na naman ini. Oning sa ko yung headphone, saragumok na naman so kan ni Chief Tick Ramiro. Sana da ini magkapurutol na sa kong headphone. Pareho kitang dilawan. Lang ka. Maparada kitang dua. Dahil ko na nako ko aso pag kunyang kaining saragumok na so earphone ko. O tatabunding o paano nan pag badbad ka ini. Mariosep ka. Kamuro Miyerkules na aga. Ay nako. Okay na. Ini kempi gamit ko chip tekta. Nag-antipara bagag pag nagbabasa. Kung ining so headphone, mababari sugosok ka ng antipara ko. Good morning, tabi isa sa tuya agabos Miyerkules. Fetsa 4 kan Hunyo 2025. Aldaw kan sa tuyang mahal na inang Santa Maria, day tabi makalingaw sa paghampang niya to kan kaaldawon, an mahal na amang Diyos dapat an perming itigpa. Ta sa gabos, happy birthday sa nagkukumplean yung ngunyan. Mama Mary Day. Day makalingaw, pasalamat lamang man kay mahal na inang Santa Maria. Igo po ni Novena 5:15 live sa DCGB AM and siyempre sa online niya mo. DCGB News Online. Tingog kan banwa anaan sa indong na antabayanan. Minarespeto sa lambang miyembro kan sosyudad asin kan familia. Kasabay dyan ang paglaom na yaon man po ka mo, nagdiretso. So at least igwaman kitang mako ang natada na magdiretso. Hali duman sa kadakul-dakul na nagantabay ka subago. Imbitado mi ka mo na sagkod man kitang 10:30 mantang naghanda na siguro kang pangudtuhan. Ano lamang ang pangudtuhan mga taga Albay District dyan sa Washington Drive. Kumusta ka mo dyan? Siya sa Teachers Village 1 and 2. And then igwa pa kitang paraan tabay dyan sa Washington. Nalingawan ko lang so pangaran pardon tabi medyo malilingawon kita. Sa Daraga, kumusta ka mo dyan, Sir Ato Lim sa Petron Top Gas Gasol? Sa opisina, warehouse, and sa outlet, yan sa may Alba, kaya sa may Daraga Public Market sa Petron Top Gas Gasol. Ano lamang ang pighanda manindo sa Kamalig, yung Pinangat Festival, madali na tabi ha. Maray na aga, Mayor Kaloy Baldo. O dyan man tabi sa Sentro Canligaspi, kumusta sa Saudan, sa Renilizan, San Roque, bye Pigkale, Madam Pilar Akende kan Gold Street and Good Luck Novelty. Kumusta dyan sa mga sales ladies? And siyempre yung sa tuyang the best man na alahero, buda reluhero. Aram panindo kamong mga bagong tubo mo niyan kung anong gustong sabihon kang relohero. Yan, ang gustong sabihon kan para irahay ki relos. Relohero. Si Sir June. Good morning, Sir June. Ay, yung listener tamang pala nuning Ciel Rizal, si Madam Tere, yung supervisor dyan, pati naman yung tropa sa Shell Gasoline Station. Uyan sa may hampangan kan Cres Snack In. Sa talaga naman. Nakamonitor sinda dyan permit. Di padakan panahon. Sabi ni Madam Tere.
yung Bisora dyan, ha? Good morning. Engineer Mon, maray na agatabi sa National Telecommunications Commission. Musta ka mo dyan? Arawiz. Kumusta si Engineer Boots Cristobal? Yan. Yung, si Engineer Oka Cristobal, si OCC. Long time no see, sir. Pwede bang mapasyal dyan sa'yo? Baka nakantabay dyan, ano? Tapos kay Engineer Boots Cristobal, yung tugang ni Vice Mayor Bobby Cristobal. Ang dangog tayon malaog na Assistant District Engineer po kan 2nd DE. Si Engineer Boots Cristobal. Kamudyan sa Catanduanes and Kamsur, Sorsogon, Masbate. Tabaco City, good morning. Diyan sa Nag-Arantabay, nadadangog kita diyan sa FM station mi 106.9 WGB FM. Kumusta diyan kay Sir Dex Velez, SM Sir Dex Velez, and sa bilog na tropa kay June Burnilla, kay Ronald Bunafuz, kay Sagabos na diyan DJs, men and women, and siyempre kay Elvis Precisely. Naka-duty pa ngayon si Elvis Precisely, ha? Good morning. Yan sa mga maurag na tornero. Anong gustong sabihin kaining tornero? Pardon my ignorance, ano? 8057. Gabos da, shout out sa mga maurag na tornero. And siyempre, so listeners niya to, tabi na mga kunyan. Triskelion. Yan, good morning sa Indo. Si Mel Antivola, maray na aga Mel Antivola. Sagkod kay Migong King Reginaldo. Buda kay El Haciendero Jason Gomez Puyo de Segundo. Yan, Jason Gomez Puyo de Segundo. Ang tornero pala makinista. Ba talaga? Iyo pala nansaro pang termino apod kan makinista sa mga barko baga, buda yan sa sakayang pandagat. Makinista. Yan. The Makiner. Mayor Vic Perete, Mayor-elect Vic Perete, good morning. Daraga. And siyempre si Mayor John G. House yan. Si Chief Jimmy, ang satuyang Chief Reporter Pading Jim, kumpadreng Al, Pading Jomar, Joshua, si Angel, and si Karen Nicolala. Sa Manibela si Henry M. HM, Henry Mata, ang samuyang mata sa kalsada. Sa Master Control, ang Solid Dilawan. Pareho kaming nakaleyo ngunyan. Sabi ba kan mga aki, nakaleyo. Chief Tech Ramir. Narurumduman ko ining tugtog na initabi, Jerome. Diyan sa bugtong. Pag-araw kan, medyo amay-amay pa ang pagkabanggi, Senyor Noel Manalo. Pag-araw ka ining mga tugtog. Taan ang sistema kan, tulong tugtog iya. Pag-araw ka ining tugtog, medyo maray-rahay pa. Pag medyo nagluluway-luway na ang tugtog, minaaratindir na nin maray ang mga nag-iirinom. Pag lalong nagluway na sa ikatulong tugtog, ngarangaho na so nag-iirinom. Pero pag arog pa kayo ng tugtog, mga kompaya, dahil pa naglalapo nog iyan supaa. Ang masunod ka ni kaduang tugtog, medyo nagrulapo nog ng diit supaa. Si Relinsyoho na ang so nag-iirinom. Pag ikatulong pyesa na, uya na dahil nang riribukan. Naglalapo nog ng paa. Inin poon mga arog-kaan. News Direct Mar. Walang kasuko-suko.
Madam Shaleron, Jen Matthew Balyaran, Nicole and Gloriani, and Jimos Barrios, Sindapon Minaso Rumada, Istorya Lokal, National, International, Minalwa sa radyo, and sa samuyang social media news portal, DCGB News Online. Jerome Nico Martinez. Ano ka, Jerome? OKC, ano yung kalaban ng OKC? Indiana? Ba? Sain ka duman sa dua. Si Ant-Man, sain si Ant-Man. Pirde yun, si Ant-Man. Narimati si Ant-Man. Ibi-ibi siya. Tapos si saingan dito pag-una siya MVP. Jerome Nico Martinez is the name. Diyan po sa IT. Ako mapon sa indong servidor sa radyo an sa indong public information officer ng bayan. Check. 1, 2, 1. Si Tyrese Halliburton, pag-una siya sa CMBP. Narimati ba ko siya sa inapudwa Irakman. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Morning, Tabi. Sabi ni Pading Noel Manalo, good morning, Padi. Gari, tuumon mo bagaan sequence kaan, dai ka lamang nag-agda, na try ko man kunta na. Pading Noel, ika na ang tunay. Buda si Papa Jer Nichols Bailon. Uy, si Ramon kan sa imong pangudtuan, no? Ibinabad na Senyor Jason Gomez Puyo de Segundo, nakababad na sa tubig, so pirinidaso niyang manipisan ng pakapidasong mariguso. Dispes nakaready na so panggisa. Is nasiram. Papa Jer Bailon. Iyon yung pangudtuan. Masiramon ini. Very nutritious. Ginisang mariguso. Pigbababad na baga. Ano yung pigbabad mo? Tubig ba ini o suka? Yan. Maray na agatabi sa imo. Sabi man ni si Senior Jason Gomez de Segundo, tamaan sa iya, tama pipilay sa Ika, Jason, dahil kang ibang perming atribido sa nasikwan, si Papa Jer Nichols Bailon. Masiramon man ang pangudtuhan ni Pading Noel. Naglalanana na maharang-harang na ano ini. Sus Mariosep naman naglalanala na ako niyan. Naglalanala ng gulay na apay. Nako, Tabi. Sige, mabulta muna kita. Tama importante kitang apod, Tabi, Jerome, ha? Pasok mo muna yan. Tama importante akong apod. Ito po muna, sandali po muna. Yan. May apod lang kita, madali. Mabulta po ang programa. Pakalis mo na ka nagkapirang pagirumdom. An oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sa Tabi, Jerome, may apod talaga kitang paan. Ara mo may pigasi-kasi sa katanduan sa birak sa harong. Kaya, sige. Pading Noel, ano ito sa pangudtuhan mo? Nagnanatok-natok na apay, natong na may arang-arang, sus Mariosep. Oy, good morning, Tabi. Diyan sa Ginubatan, Kasubanggi,
And in fact, kakasubang gibuda kasuhapon, igwang nagpaparaapon sa tuya, nagkapira ito, may problema na gusto nindang maisihan, ano ang mangyayari, ining mga maabot na daw, problema sa basura. Hindi ko kung ano ang sitwasyon man ang gadyan. Dai na daan nagkukolekta nin basura for reasons na daitasabot what happened, pero basado sa tuyang kunyan, mga informantes, yung LGU ginubatan, igwa ata yanin kontrata sa Iwa Beso, inibagang su digdi sa daraga, na pinagtatapukan kan basura hali sa man iba-ibang munisipyos, na ang Iwa Besong iyan, igwa aning permiso hali sa gobyerno, partikular sa DENR and all attached agencies, na sindaan nagpoproseso kan basura susugduman sa panibagong lay na pinag-utubaga sa disposal kan wastes, solid wastes, ngunyan nagbabayad ang mga LGUs. Now kasubanggi may nagapod pa sa tuya nagbabayad iyan diyan sa mga sa Iwa Beso, yung mga manlain-lain na Iwa Beso. Ang ipinabot sa tong informasyon, yung ginubatan, igwaning parang kontrata ata dyan sa Iwa Beso. Dahil lang aram kan mga residentes dyan, what happened, na tadain na daan nagkukolekta nin basura. There must be a problem somewhere else sa process, either sa payment or kung anong data isi. Pag kung ang basura baga, kung dai mo iyan makolekta sa laog sa naning duwang aldaw, ang volume kaan will be massive. Kumpirang barangay iyan tabi na mapipindyente mo ang pagkolekta ng basura, and igwa yan in health implications and dakol na epekto po sa sosyedad. Kaya aramon ta daw kung anon mga sistema man what is happening diyan sa kunyan sa ginubatan, kung ano ang what's the veracity kan report na iyan. Good, sabi naman ni 680, good morning Sir Pio, di sa natabi basura kundi pati tubig. I don't know, after elections baga nagsurunuda na sa mga problema na naman. Sige tabi kuang kita kaan dyan sa ginubatan. What happened? Baka nagkaigwa lang ning slump or hits somewhere else. Primero dyan sa proseso kan pagkolekta kan basura. You can just imagine 1 or 3 days or so na dai mo maakwat ang basura sa mga barangay. Maray nga ni kung igoning segregation policy da itasabot. With or without segregation policy, pag day po yan nakukolekta, nintama sa oras, gulpi ang implikasyones ka yan. Sa sanidad, sa salud, konvenyensya, sa kalinigan, tabi. So what's happening dyan sa ginubatan? Baka igo lang ning nag-crop up na problema na day pa na aaktibaran. Was it sa payment or sa kung ano, day tasabot. Basta iyo da ng sitwasyon Ngunyan, may nag-text pa sa tuya, pati da tubig. Diyan sa ginubatan. So susugon ta po yan, and makahurong kita nin mga personas na pwedeng makatabang tabi, either so administrasyon ngunyan ni Chino Garcia, Mayor Chino, or so nag-adang-adang na administrasyon, konektado iyan tabi. Set aside politics, konektado na iyan. Problema na iyan kan komunidad, without blaming anyone else, without blaming anything else, without blaming someone else, konektado na iyan tabi. Ang kaantuyo tanadigdi is to solve the problem through itong sa pagkahuron kan mga personas na pwedeng mag-aktibar ka iyan. If ever man nagad-araw ka iyan ang sitwasyon na dyan sa ginubatan. Dipisil iyan. Basic po. Tubig, ining so basura, mapagal. Kaya baga ining mga LGUs, dakol na LGUs digdi sa Albay ang nagbabayad dyan sa Iwa Beso
So sa diri baga ni Baki yung contractor ta so mga LGUs igwanin mga lokal na gobyernong daing kapabilidad financially na maka-set up kaitong so proper waste disposal and management facility na susugduman sa bagong lay na ang nagpapautob po DENR. Idigdi nga ni Ibaga sa Legazpi, we were lucky enough ta na ipundar iyan na waste management facility niya to na igong nagtabang sa tuya ka na ibang nasyon several years ago na maiput up yan ta. Bako po basta-basta ang gastos. Kan pag-put up ka yan, kung susunodon mo, in toto, itong supervisiones kang lay na nagmamando kung paano ang pag-dispose kan basura kan lokal na gobyerno and itong sa facility mismo kung anong klase ang ibubugtak na pasilidad na bubugtakan kan mga basura kan LGU. Billions gayud ang kantidad kayan So itong sa mga daing kakayanan na LGUs digdi sa Albay, uyan dyan minatapok sa Iwa Beso. Ining Iwa Beso, igwa yan yung nagkakanigong permiso sa gobyerno, sinunod so kunyan. So, patakaran, gabos, requisitos, mga provisiones kanlay. Kaya, nagbabayad dyan sa mga mga LGUs na daing kapabilidad na mag-set up pa kaitong so, iyon na nga niyan, ining waste management facility na susugduman sa sa ipigmamandukan lay tamahalon. One of which daw ining ginubatan. Dahil tangan isabot ko ni goning segregation policy dyan, ta so sa tuyang mga kahurong kaso hapon, iyan na yung yan, basta su problema nga ipapapiyo. Nagkapirang aldaw na, duwang aldaw na gayud nga kung da iyan masustiniran na kontrata or what, kung nagkaigong problema, dahil maresolveran, you can just imagine, the impact kayan po sa susyudad. Adyan sa ginubatan tabi. Kaya, mga rin baka may masusugan kita kaning impormasyon dyan, what's the crux of the matter? Yan. Pag sinabing crux, yung ugat kan kunyan, kan istorya. The vortex of the issue. Mugun mo. Maapudan ta si taod-taod tapag station break balong ko aapudan ko si Mayor Chino na Garcia what's happening diyan tanganing makwanta yan ma-verifikar ta and maaraman ta what would be the possible solutions na maitatao diyan kan lokal na gobyerno sa ginubatan. At least yan natawan taning prioridad digdi sa tuyang programa ngonya na pagkaaga sa tingog kan Banwaan. Ma-time check kita Chief Tech Ramir Tabi and then may mga hanap buhay. Tama, ma-time sa kita. Kasubago, nag-albura kong dit na hanap buhay. Tamay nag-apon sa ko, paano? So, pig-asikaso ko sa birak. Ako ba nag-asikaso duman? Paminsan, minauli nga niya ako. Pero yan, pag weekends, pag may problema, minakuang kita duman. Sige. Ma-time check ako, Chief Tech Ramir, ha? Time check ako. Tapos sa mga hanap buhay dyan, ikon mo na, i-ready mo na yung sponsor sa time check. Then signalan mo kung pwede na. Ang sa kuyang numero de telepono, 0942-670-1195. Smart yan, 0942-670-1195 sa Smart and 09660-730-115 sa Globe. Si Ramon ining pangudtuhan mo Pading Noel na manalo. Nako, makaibog. Luto na pati so pangudtuhan niya, Si Papa Jer na bailon, lulugom pa sa nasukuan. So, marigoso. Si Sir Mel na Antibula, maray na agatabi sa mo, Sir Mel Antibula. Para antabay taman iyan. And si Migong King Reginaldo, maray na agatabi sa imo. Pwede na Chief Tech Ramir, tabi. Pwede na. Ma-time check na ako. Pwede na? Sige. Oras Pilipinas, sakto yan, 9:30. An oras hatod sa Indokang. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi,
Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Tingog Banwaan. Pio Fernandez. Thank you so much, Chief Tech Ramir. Thank you so much, Chief Tech Ramir. Standby muna all units kung may report, not unless na flash iyan. Tamang-tama, maswerte kita nakakontak kita kay Mayor Chino Garcia kan Ginubatan, manungod duman sa pinagtutukar niya to kasubagong istorya diyan sa waste management collection disposal kan LGU Ginubatan. Mayor Chino, good morning. CPU Tabi kan DCGB. Yes, good morning, Sir Pio. Opo, pag maputol po akong maridayal po pag naputol. Tabi? Ayun po, Opo. sige po. Sir, Mayor, may natukar ko kayo sa istorya sa pagpuon kang programa, yung basura diyan sa Ginubatan. May mga nag-arapon sa Sakuya. They are looking for answers. Primero, what happened? Parang dahil nagkukolekta na Tabi, over? Actually po, last week kaya, Sir Pio, susaro ming unit na nagkukolekta ng basura is naraot. So, igwa kami duwang trucks. So, sa ngunya, naghahabol kami ng mga basurang dahil na kolekta. So, So, iyong pigigibo may gabos, so mahakot tulos yan, and then tapok mi na sa duman sa Iwabeso. ayun. Apo. So, ang nagka-problema talaga is yung facility, yung truck. Yes, opo. Kaya kami, nasasakitan kami, pagsaro lang na truck, almost talagang pirang area lang nahakutan pagsaro. Pero sa ngunyan, operational na, susaro, naghahabol kami ngunyan na mahakot mi gabos. Pira po Tabi, Mayor, ang truck nilo dyan na talagang dapat operational? Sa everyday po, duwang trucks po talaga. Okay. And then, nagkaroon na paralyzed kami, naging saro lang sa unit. And then, sa ngunyan, ma-resume kami. Pinaghahabol na kami na mahakot na po gabos. Pero talagang medyo natambakan because of that situation Iyo po. before. Yes, opo. Dahil man yung problema duman sa kontrata niya to sa Iwabeso, bayadan ngaya or what? Igba po kami babayadan, pero on process man gabos, dahil pa man kami pigsasiraduhan, kaya nagpapasalamat man na. Gora, pighabol tang bayadan sa Iwabeso. Ngunyan, may payable sa po kami, almost 3 million. Siguro by this week or next week, mababayadan mo ito. And then, so remaining, after the supplemental budget, mababayadan mo so remaining. So all in all, Yes. what's the outstanding amount kan credit nito sa Iwabeso Tabi? Dahil ko masabi sa exact, pero nag-allocate kaming 7 million for kung kaya ma-operate na siya until December. Maalokar Yes. ka mo ning ina 7M kung kaya sagkod na yung December mo niya na taon. Iyo po. Takong kulang, yan ang pupunuan naman kang masunod na administrasyon, siya naman po ma-allocate para sa Iwabeso. Okay. Pero balikan tayo itong 3M para sa pirang bulan Tabi ito, Mayor? Actually, from January
January until around mga March or April. Okay, so that's the outstanding credit, Yes. credit. Apo. 3M. Igwa ng pambayad ka ng munisipyo tayo. Igwa po. Iyo po, nasa annual budget mo siya. Ay, So talagang iyo, so naging problema mo is naglobo talaga regarding sa basura. Dahil lang kami nagkukolekta, nag-expand na kami. Pati Mayon unit and hanggang Maura Road, nagkukolekta na kami. So talagang almost double up so collection kang basura. Iyo, mado-double up and Apo. so kilo, malagaw ang tunilada kan, malagaw subayadan. Iyo po. Dati, digdi lang kami, 11 barangays lang sa urban. Kaso talagang siguro sa population kay puwan na mag-collecta maski sa insan actually sa Mayon unit, so na-encounter mo yung problema dyan is garo na arang maski sa likod lang, nagtatapok sinda, o so duman sa, may naging issue nga ni, duman sa Masarawag, may sarong lote sindang pigtatambakan. So yun ito so naging akuton mi na ang sa Mayon unit para ang basura maitapok sa tamang lugar. Ay, opo, very good. Now, balikan tayo itong 3M, mababayadan ito sigurado, Mayor, ano po? Yes, opo, mababayadan po ito. And itong 7M na sa indong itatry na budgetan para na ito sa whole year kung kaya. Actually po, naka-include na siya sa supplemental. Pigalat ko na lang na maitukar sa Sangguniang Bayan. Then, same process para mabayadan po sa mga previous na mga babayadan. Aha, okay. So, igwa kita dyan yung no segregation, no collection policy. Actually, yan ang sa dako lang problema na gusto mi implementar yan. May mga nagsusunod na barangay, tapos igwa kaya na saro pa naging problema is pigwawalat lang ang basura sa base sa pag-review mi sa CCTV. Bako man siya taga mismong barangay, kumbaga pigwawalat nga lang yan dyan. Uy, sus Mario, man, ano Yan ang tabi. saro sa kay Puan higpitan talaga. Pero di policy of no segregation, no collection, igwa po kamo dyan? Igwa po, papatupad dito. So ito lang, ang minsan na may mga nakahalo. Like, so for example, may mga pigwawalat lang kami. Like, so nagtaraga ki mga kahoy, sa mga dahon, pwede may ang pigkukua. Opo. Okay, well and good, at least sa basura, may asigurasyon kita dyan na mabayadan Yes, mo na naghahabol na pagkolekta. If you Yes. may tabi, Mayor, saro patabi, yung traffic dyan sa area man, particular Morera, yung trabaho dyan, how can the local government help na ma-expedite ang trabahong iyan dyan sa Morera? Well, pigre-raise mi na yung pirmi sa DPWH and araw ka ito, so pig-report po ni Jimmy Cansaro. Dapat tapos na ito Kaso baka umagayon sa pagkagibukan tinampo, so mapuuna naman sinda. Oho. And another na naman yan. Problema, iyo po ang pinaka-choke point. Ano po ito, sa ditso tulay duman. Kumbaga, palaog ki sentro, itrinay mi man, so hali yung ligaw, digdi na sa sentro maglaog. But, duman na ba-block, duman ang choke point talaga sa area na ito. Iyo pa so nagka-diferensya. Ay nako, sige sana matapos na yung tulos. Sana po, iyo po. Problema mi nga iyo pa lang ito, pag-iisip mo ko itong pataas na baga po sa Morera, talagang ito mas chaotic ito. Iyo, komplikado yan pati yung Aleco, dapat involved na daw dyan. Correct, opo. And Opo. may mga harong talagang dapat haliun. Oy nako. Opo. O di sige tabi, Mayor, primero duman sa problema kan basura, asigurasyon mo sa mga Siguro po, taga-Ginobatan. rest assured po, mapipick up mi yan gabos and try mi yan gabos na mahabol mi na ma-pick up na yan as soon as possible. Mayor, salamat din maray, mabuhay ka po. Salamat po. Thank you so much si Mayor Chino Garcia, manungod duman sa concern dyan sa Ginobatan. So it's clear na tabi, may babayadan man agad na almost 3M, pero okay na yan, preparado na. Then ma-supplemental pa sin ng 7M para at least for the whole year makuha na and madagdagan pa kung kaya. At ang aning sumasunod na administrasyon ni now Vice Mayor and incoming Mayor-elect Gemma Onghoko, igwa na nin paabong lamang na igwa na ning budget para sa initial na pambayad sa basura. Nagka-problema pala yung pagkukolekta, yung truck. Kaya natambakan ng basura dyan sa Ginobatan. And rest assured, pinagbubukod na endangon yan kan mga tauhan kang solid waste management system dyan sa LGU kan Ginobatan.
O eto, may kono day tayo ni nahabol ki Mayor, 18 million data utang sa Iwa Beso. O ba? Ihabol na sa... sige, tapakanta yan, sige. So abot sa tubig, naku na, maghapon wara bulos digdi sa lugar namon sa Iraya. Magabulos 5 a.m. to 6 a.m. lang siguro, then the whole day wara na. Sana ma-actionan man po. Sige, ipapaabot natin yan, ha? Good morning, Tabi Pio. Curious lang, Tabi. Sino po ang owner ng Iwa Beso? Tapos kailangan po ba talaga na dyan magtapok kay basura mga LGU Canalbay? Well, pinag-explicarta na po, Tabi, paano. Yan na Iwa Beso. It's a privately owned facility na igunay permiso po hali sa gobyerno na nagsunod duman sa kunyan sa ining tigmamandato kan lay. Ngunyan, so mga iyang paano na sistema na pinag-imponer kang lay na dapat tapukan in basura kan mga LGU, it needs a lot of budget. Kung susunodon mo itong kung makumple ang lokal na gobyerno duman sa lay, bilyon yata ang kaipuhan bilyon ang kaipuhan. Ngunyan, igo pa ganin mga LGUs na kulang man ang kapabilidad financially, yung ira ninda, yung sa indang income, kulang man. Kaya an iba kaan, digdisalbay at least, an iba kaan nga, nagkukuron tribo, minabayad na sana dyan sa Iwa Beso. Tanganing subasura duman sa indang mga lugar, dahil man magtambak, tadaig nga di sinda, ning kapabilidad na mag-establish kaya na waste management facility na susug duman sa lay na ipinag-iimponer kang gobyerno. Grabing budget ang kaipuhanan. Yan, po, makuan nga ni kita digdi sa Legazpi, yan, naka-establish ka yan, ito pa, panahon ni Mayor Noel Rosal, igwaning nakapartner kaya ka na ining ibang nasyon, kaya na-establish yan, dahil kitang problema. O sa ibang mga lugares, digdi sa Albay, so mga LGU na daing capability na mag-put up kan araw ka na pasilidad nin pagtambakan ng basura, yun ang solusyon. Nagbabayad sila sa Iwa Beso dyan sa Daraga. Yan. Ining na analingawan how through na 18 million, so bayadan, dyan sa kunyan, sa Iwa Beso. Sabi ni Pading Noel na Manalo, sulayang demonyo padi, tamaarang, tapos may tama, nakatsamba. Ginulay ni Pading Noel, so laya ng demonyo. Apay. Papa Jer, baylon ginisa mo na so marigoso. Masiramon iyan, tabi. Na marigoso mo. Okay. Anong kontatabon jing? Igwa ka dyan 45 para maipasok natin. Sige, igwa da. May mga hanap buhay kita. Diyan lang po ka mo. Dakol kitang mga pag-urerestoryahan. We will be right back. Pakalis po ka nagkaperang pagiromdom. Now open for enrollment. Ago Medical Educational Center, Bicol Christian College of Medicine, AMEC BCCM, is pleased to announce that enrollment for school year 2025 to 2026 first semester is now ongoing. Build your future in the field of health and medicine. We proudly offer the following degree programs: Doctor of Medicine, Master of Science in Public Health, Bachelor's degree in Nursing, Midwifery, Radiologic Technology, Medical Technology, Psychology, Biology, TESDA registered vocational programs, 3-year diploma in Healthcare and Management, Emergency Medical Services NC2, Food and Beverage Services NC2, Trainers Methodology, Events Management Services NC3, Bookkeeping NC3, Barangay Health Services NC2. Scholarships and discounts await you. High school graduates with honors can receive up to 100% tuition fee discounts. With honors, 50%. With high honors, 75%. With highest honors, 100%. Entrance scholarships for medicine students, summa cum laude, 100% tuition fee discount. Magna cum laude, 75%. Cum laude, 50%. Why choose AMEC BCCM? We are recognized as a top-tier medical school in the region, consistently producing board exam top-notchers and world-class healthcare professionals. Secure your future in the medical field. Enroll now at AMEC BCCM, where excellence in education meets a passion for service.
Uwi na sa liwat ang okasyon kan Pentecostes sa Diocese kan Legazpi. Sa maabot na Hunyo 8, alas 8 ning aga hanggang alas 12 ning ugdo. Iniimbitiran ang gabos na mag-atindir sa pagselebrar kan kumpleanyo kan satong simbahan. Nagunyan, nasa 15 taon na sa satong diocese na kung sain saro ini sa mga makasaysayang pagtiripon kan gabos na mga ecclesial movements and communities. Dakulang biyaya na maabot kan satong simbahan, ining 15 taon nin kaugmahan na padagos kitang iniibahan kan banal na espiritu sa satuyang pagbaklay pasiring sa kabanalan. Kaya mare na kamo sa Ligao Gymnasium asin magdangog, makisayaw, asin makiugma sa padagos tang pagresibi kan biyaya kan kagurangnan. Tiripo na kita sa Pentecostes 2025. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Tuhod, siko, baywa, aray. Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Experience the best student life sa University of Nueva Cáceres. Hatid namin ang dekalidad na edukasyon, makabagong learning modalities, modernong facilities at mahuhusay na teachers para maging future ready, work ready at life ready ka. Patunay niyan ang magagaling na alumni, board passers at top notchers at ang mataas na employment rate. UNC is your best bet. Enrollment is ongoing in all levels for the school year 2025. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Enroll now. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambal po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex!
Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod nin mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape Asin Barretang Agraryo. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Uwi na sa liwat ang okasyon kan Pentecostes sa Diocese kan Legazpi. Sa maabot na Hunyo 8, alas 8 ng aga hanggang alas 12 ng ugdo. Iniimbitiran ang gabos na mag-atindir sa pagselebrar kan kumpleanyo kan satong simbahan. Nagunyan, nasa 15 taon na sa satong diocese na kung sain saro ini sa mga makasaysayang pagtiripon kan gabos na mga ecclesial movements and communities. Dakulang biyaya na maabot kan satong simbahan, ining 15 taon nin kaugmahan na padagos kitang iniibahan kan banal na espiritu sa satuyang pagbaklay pasiring sa kabanalan. Kaya mare na kamo sa Ligao Gymnasium asin magdangog, makisayaw, asin makiugma sa padagos tang pagresibi kan biyaya kan kagurangnan. Tiripo na kita sa Pentecostes 2025. Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. May report kita dyan sa luwas. Karen Ala on the spot report. Ala, Karen, good morning. Oh, saka tatabon niya. Tingog kan Banwaan na naman paano. Makonsility. Tatabon jing, Chief Tech. Bata maparada kita, para kitang naka-yellow. Ayan, what happened? Sige, connectar ulit na. Madali sana muna, Karen, ha? Madali sana at i-connect natin yung line dyan sa luwas. O, tamang-tama, pagka-report mo, maalas 10 may bareta mo na si Jen. Ano? Yan. Hintayin natin. Ano bang nangyari? What happened? Tabi, Chief Tech Ramir. Bata Puertiso, kunya ni Karen. Ba naman? Oy, good morning dyan, Tabi, sa mga taga-Kunyan. Ining Marquez. Buda dyan sa Sipi. Mga taga-Sipi kan Daraga. Dakol kitang mga parantabay dyan sa Sipi kan Daraga. 1824 ang nagdangog dyan sa to. Sa Mahimater Salutis Seminary. Ano, yan. Sa Sipi San Daraga, Tabi. Morning dyan sa Indogabos. Okay na, Chief Tech Ramir, naka-re-establish yung line dyan sa kay Karen. And palantabi, naka ready na. Ayan na yung report ni Karen.
Karen Ala on the spot report. Karen, good morning. Go ahead. Yes, thank you, Tabing Saltillo. Good morning. Live kita digdi sa Albay Astrodome kung saan para detabot na ang mga atleta hanggang sa Albay Division para sa Thanksgiving and Recognition Rights. Then palarong Bicol asin pambansa, medalist na itikot lang sa Ano yan su pagtaon na aning Ondra, parang testimonial lunch yan pag yes, Sir Tio. tapos Iyo ini to beneficios. Thanksgiving and Recognition Rights. Kan mga nas palarong Bicol asin palarong pambansa medalist 30 cm kan kumpir sa potential kan Albay. At ang sinigad sa inyo pagkatabi Sir Tio, sarong pasasalamat kan kumpir sa potential kan Albay. Basta-basta ang pagtaon ho, kagayon kang setup dyan, kan Talaga, Sir Tio. talagang igwaning prestihiyo, igwang dignidad, igwaning pag-onra sa saindang itinaong pagpapahiling maning abilidad, representado ang Albay Budan Bicol. Tama ka dyan, Sir Tio. Ayun, Talagang ano. pinaghandaan man sa Provincial Government of Albay Ayun. bilang pasasalamat sa unang itigpulik ninda. Yeah. Ngunyan, sa Tigwa ka lamang makahuron yan taod-taod, ano? So matatawan maning insentibo, so sa Bulawan Palarong Bicol, Bulawan Palarong Pabansa or so mga succeeding pang mga medalists, ano? Opo, Sir Tio. Makwanta lamang kung anong pagmati man nila natawan silang Ondra, and kung igwa dyan yung mga atleta na daing Bulawan na nako gold or silver or bronze na titawan man giraraning Ondra, kung ano man sa iya man na masasabi. yes po, Sir Okay, Tio. sige. Yan, Sir Tio, anik sa nabiktinag iyan sa Albay Astrodome, Karen Ala, Deputy Engineer. Salamat, Karen. Karen Ala on the spot report. Thank you so much, Karen. Anong advice mo, Chief Tech Ramir? Ayun, no, sakto ng alas 10 bagaw. Mabareta mo na si Jen. Then may mga hanap buhay kita. We will be right back. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan!
Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gamos. Oras sa Pilipinas, 1 minuto pasado alas 10. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nadakop na kang Land Transportation Office o LTO ang sobra sa 18,900 na motorista kang bulan ng Mayo dahil sa pagmamaneho ng mga bako-orestradong lunadan. Sigon kay LTO Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza II, nakadaklan sa mga nairehistrong pagsuhay na bako-orestradong lunadan iyo ang 200 o 12,200 na motorsiklo asin 3,000 na tricycle. Kay bahan man digdi ang 1,800 na van asin 1,000 na pribadong lunadan, mantang ang natatadang numero mga jeep o mga jeepney asin truck. Hinagan man ni Mendoza sa mga tagsadiri kang bihikulo na siguruho na rehistrado an sa indang mga unit para makaibitar sa maabot na 10,000 pesos na multa. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Sa indong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Tignan sa ilalim ng cap o selyo ng Ginebra products at i-claim ang price sa partner outlets. Runs from March 15 to July 31 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan.
May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tingogan Banwaan. Pio Fernandez. May nadangog ako. Pwede man gid sa programa ta Chief Tech Ramir. Ano daw ade? Ang pipi mo, ang pipi ko, yan si Papa P. Tingogan Banwaan. Pio Fernandez. Pwede Chief Tech Ramir? Approve na. Pwede magano pagibuhan ta daw. Ang papa mo, ang papa ko. O susaro, ang pipi mo. Baga, double P baga, pipi. Kamu na naman, madagit na naman kamukaan. Sige, good morning Palantabi O so mga kandidatos dyan, nagkandidatos ng Ganaoday, file na kamukan SOSI, yung Statement of Contributions and Expenditures. Tao to na si Congressman-elect Caloy Andes Loria, nakapag-file na, kainot-inuting nakapag-file, nag-comple, kan ipigmamando po kan lay, susog sa Omnibus Election Code and other supplementary applicable laws. Nag-file na siya bilang yun na nga niyan, sarong nagsusunod sa reglamento, nagsusunod sa espiritu kan lay na dapat magkumple kan mga bagay na yan. Nakapag-file na po si Congressman-elect Caloy Andes Loria kan Statement of Contributions and Expenditures. Gabos iyan dapat mag-file either winning candidates or non-winning candidates. Mag-file po tabi kamo. Yan, nakapag-file na si Congressman-elect Caloy Andes Loria diyan mismo sa Comelec Albay. Yan. And nasa proseso pa kaya ngunyan kan pag-establish kan opisina, takaipuhan yan administrative work kaipuhan yan. Duman, may nako kitang informasyon from Congress, garian o ko paron, na itao sa iya, so opisina man, na pig-okupar ni Congressman Didi Cabredo. Yan, kan 3rd District. Gariduman siya naka-assign. And siyempre, si Congressman Adrian-elect, igaman yaning maduduman na lugar, si Congressman Chris Alagman, igaman iyan. Depende na yan sa sistema man gayuduman sa Kongreso. Sa pagikan Secretary General, si Reginald Velasco. Basta ang sabi, itong na destino sa opisina ni Congressman-elect Caloy Andes Loria, kan 2nd District, duman sa opisinang pig-okuparman ni Congressman Didi Cabredo. Yan. So, nag-establish po kan staffing pattern kabos, so mga setup na duman, so organizational structure, pati man po digdi sa 2nd District Congressional Office sa baba. Dahil ko lang nako apa kung sa inso opisina gigibuhon.
taas planned kunta na duman sa compound kan Macapa Corporation na yaon so residensya mismo ni Kaloy sabi kay ito ni Congressman-elect Kaloy Loria, mas maray na digdig ko taan na ngaya papapiyot taharani sa harong na atindirang ko ang trabaho ang tao and daharani sa puso tangaya bilang talagang pagbabago digdi igwan ni mga buildings dyan ngunyan na medyo for delikadesa ta siyempre maarkilabagan ang gobyerno tapos maduman maokupar sa propiedad na daingo na ngaya bako nang ihanap na sa nangayon ng ibang lugar tanganing daining problema iyan ang saro sa mga mindset na ipigo ka ni Kaloy na Andes Lorian magsunod po sa proseso ta marauton man baga na so propiedad ko ngaya ipaarkila sa gobyerno ta duman sa opisina kan Second Congressional District Office digdi sa baba day masupog ngaya por delikadesa ihanap ning ibang propiedad ngaya sige so iyan po tabi and so staffing pattern man yung organizational structure digdi sa baba pinag-build up na po yan and yung interlinkages sa mga ahensyas di gobyerno both duman sa itaas sa national level nagpupuo na sindang magkortesiya tabi sa mga sekretaryos gabos and digdi man sa baba so mga yaon madiding regional offices nagkukortesiya naman baga kay Kaloy na Andes Loria yung congressman-elect nagkakaper na dyan yung Navy ata yun yung Coast Guard baga rin nagbisita naman dyan they paid a courtesy call kay Congressman-elect Kaloy Andes Loria and iyan po sukalinga so social service arm igwa na ning naglilibot dyan sa mga health centers sa 2nd District so aabuton tanganing ma-assess and duman ma-reprogram kan pagpadagos kang kunyan kan ining kalinga ito bagang sa mga medical missions or what kung kaipuhanan and then ma-assess so needs kan mga nasa barangay health centers tamas maray na itong dyan mismo sa barangay ang sabi ni Congressman-elect Kaloy Andes Loria dyan sa barangay igwanang nadudumanan so mga tao na kung ngaya ma-minimize na so pag medical mission mas magayon na dyan na day na magparahalat ngaya kuno arin maduman so kalinga ta dipisil ngaya kung may namamatian na mahalat ngaya kuno arin maduman so medical mission day mapupwede dyan sa barangay so mga basic na pangangaipo mga paracetamol ining so sa pag blood pressure temperature so mga kahilangan na dyan mabubulong naman kaya na kan mga health workers yan maasikaso na yan including yung water facility sanitation makwa na and then so mga medical mission dumana sa pangdarakulaan na tabi yan depende po sa pag-assess kan sitwasyon so halat-halaton lang po muna na sa transition pagunyan ini man na si Congressman-elect Kaloy Andes Loria po sige may mga report kita dyan sa luwas isihon ta si Compadre Al Armario sa oras na alas 10:12 nin pagkauto Al Armario on the spot report. Kumpadreng Al, what's happening? Good morning, tabi. Salamat, Paday. Good morning. Kaya gusto ko magpaili kan bagong intro mo dyan, Eto na. Al Armario on the spot report. Si Ram sana. Ay mga paliya-liya. The best. Eto, Paday, sa informasyon pa, hangagad, kansanggunian panglunsod kan Legazpi, kay Alcalde Attorney Pido Garbin Jr., na ma-revive ang itong integrated Coastal Resource Management o ICRM nabigapod kay ito Integrated Coastal Resource Management na na-dissolve na ini dahil bako na aktibo ang mga miyembros sa resolusyon ni City Councilor Iggy Ohano. Dakulang bagay ang grupong ito dahil naging katabang kan gobyerno lokal under City Agriculture's Office na magkabarantayan ang mga marine resources sa Legazpi na dahil maabuso. Nagriparos na mga coral reef na minsan
iperwisyo kana mga illegal na parasira. Yan. Siya na uso kay itong bomba. Yan. As in, paggamit nin pigapunda cyanide. Mm-hmm. At least, itong grupo kan Integrated Coastal Resource Management nagkaparantayan ninda na dahil maabuso ang mga resources naturales ang syudad diyan sa kadagatan. As in, sa ropa na at bakawan pade iyo ining mga pigtaranom dyan na bakawan sa coastal areas. Ada kulang bagay man ini na sa indang tinutukan. Ada kulang bagay na nagiging sirungan, breeding area. Yes. Kan mga sira asin iba pang recursos naturales sa kadagatan taligdi sa syudad. Oho. Nadisur mo garing itong grupong ito sa inot administrasyon dahil sabi nagkulang-kulang man sa pondo. Asin bako naman aktibo so ibang miyembro. Naroon naman ko kayo ito. May mga diverse pang mga miyembros kayan. Dayuan mahilig baga mag-dive. Iyon mga naging aktibo kan panahon na ito. Alagad, yun ang ano yan na disolve yan na pundo. Kaya gusto ini ma-revive giraray sa pagi ka resolusyon ni City Councilor Regio Ano na inuyunan man ka na pag-iriba na sana matawan daw ini ni atensyon ni Alkalde Attorney Pino Garbin Jr. O kung bako man sa masunod na administrasyon ni incoming Mayor Isiam Ismael. Yes. Nanganing na itong grupong ito, Integrated Coastal Resource Management, maging katabang kanda syudad sa pagbabantay sa tuyang mga rekursos naturales diyan sa kadagatan o di sa kadagatan kan syudad ng Legazpi. Roger to that. Sige. Oo, so yan tabi ang informasyon pa giraray halay sa City Hall Alarmario, DCGB. Salamat kumpadreng Al. Al Armario on the spot report. Yan, tama man ang gadano. It's a nice move na ma-revive yan na ICRM, Integrated Coastal Resource Management. Yan, tabi. Okay, sige ito po may nagpaparaharapot man sa satuya ining manungod sa Subareta baga na nakaluwas na online and sa radyo gabos. Sumanungod kan pag-downgrade kan verdict kan ombudsman na pinag-downgrade kan Court of Appeals. Sumanungod baga kay Governor-elect Noel Rosal. Tas ombudsman baga tabi initial findings ninda manungod ini duman sa kaso na nagpuon kan ipinagadestino si Engineer Clemente Ibo as nag-aktibar as provincial engineer kan Albay na samantalang sa iyang item susog sa serbisyo sibil city engineer siya kan Legazpi. Okay. Ngunyan di pag-asumir ba ka ito ni now Governor-elect Noel Rosal so nakalis pa so aynot pa baga so bago siya na dismiss sa trabaho nag-asumir baga siya ka ito ning almost 6 months more or less dinara niya si Engineer Ibo nag-aktibar as provincial engineer and naging chairman pa nga dito kan Bids and Awards Committee if I'm not mistaken. So ipigreklamo duman so arog ka itong sistema sa ombudsman. So findings kang ombudsman initially is guilty may nabalgar na lahi, civil service rules and other suppletory laws susugman duman sa isinaangat na reklamo. Kung ano sa isinaangat na reklamo na found out kan ombudsman initially da guilty duman si Governor-elect Noel Rosal kaya baga igwanin na verdict kung baga sentensya na kasabay duman so accessory penalty na disqualification to hold public office perpetually. Yan. So dismissal principal na kunya na verdict
ang igong accessory penalty, kung katakod na penalidad na, por dahil duman sa dismissal mo, day ka na makakakapot nin ilihidong pwesto or bako man na ilihidong pwesto sa ano man na pwesto sa gobyerno. Nag-apilar sa Court of Appeals, ang sabi kan Court of Appeals, yes, guilty, but with kumbaga revision o pag-modify kan verdict na dai hahaliw na ito so perpetual disqualification to hold public office ang idinuo na sana susug ini sa mga bareta ha, ang idinuo na sana is 1 year suspension. Ngunyan diyan na naglalaog na naman so problema. Ano po ining 1 year suspension? Will it take effect pag take off ni Governor Noel Rosal ining June 30? Yan ang sa tuyang aabangan and makakaukod kita kung paano iyan tabi. So effectivity kay itong suspension, when will it accrue? Kumbaga, no arin mapuon ano tabi, yan. When will it accrue tabi? So suspension ay na 1 year. Ano? Yan. So yan yan ang sa tuyang yan ang sa tuyang aaramon sa mga maabot ta hilingon ta comes June 30 kung ano ang magiging aplikasyon kaini kan Department of Interior and Local Government. So ito bagang kwan, so balikan ta so dating verdict kan ombudsman na modify ito kan Court of Appeals. Okay? Pero yaon so guilty verdict na modify lang, nahali lang itong so perpetual disqualification to hold public office plus suspension sana for 1 year. The question is, when will that suspension take effect? Yan. Interesting enough, ano? Kaya hihintay natin ang June 30 what will happen. Okay. Now, if ever naman, what will happen if magkaigwa maning motion for reconsideration? Ano? So, nagsaangat maning kaso kay Governor-elect Noel Rosal. What will happen na naman? Halaton tiyan, we will cross the bridge when we are there. Yan, tabi. Basta iyan po, ha? Iyan ang kuangkaan, iyan ang sa paghapot-hapot niya to sa legal community na midbid niya to na nakakataokan sa indang opinion man, iyo yan po. Dahil man kita nakakakumpaning iba pang opinion. Basta so inabot ko sa naman na midbid ko, ano niya ko ini? Iyan so taramo ninda. There may be other point of view gayo. Daday ko man inabot pa, o bako kong midbid, na igaw man ning another point of view na nasa legal circle. Basta iyan, so inabot ko man sa namo na tabi. Ano? Iyan po. Ang question, when will that 1 year suspension take effect? Will it take effect upon assumption ni Governor Noel comes June 30? Kukumplihan niya ito or what? Tabi. Or nasirbihan niya na ito halimbawa. Dai na baga, kuha na baga siya, na-dismiss na siya eh. Nasirbihan niya na ba ito? Counted na ba ito duman? Yan ang mga kuangkaan tabi. Ang mga gray area pa na sa tuyang susubaybayan sa mga maabot na aldao. Ano po, tabi? So yan, at least, iyan po ang kuangkaan sistema ta. Iyan so bareta pa sa bareta na hihiling niya to. Taday man kita ning hard copy pa, kaso kabilugan mismo kan teksto kan desisyon. Basta suduman sa bareta, duman mo na kita nagbasarman, kan question niya to na ipighapot sa mga mas nakakasabot sa tuyang nasa legal circle. Yung ayan, when will that will it be still applicable yung 1 year suspension being the fact na siya nagserbi na kumbaga natangkas na nga na isa sa kwan na-dismiss na, kumbaga naserbihan niya na ba ito, or will it take effect pag sumpa niya? Pag-assume yan, tabi. So napagaan-gaan lang susintensya kumbaga. May major revision, major modification yung ano ba yan? Court of Appeals. Yan. Korte de Apelasyon, kumbaga. May modification lang.
And what will happen if mag-MR, mag-motion for reconsideration, what will happen kung mag-MR? Will this new decision be considered or mabalik kita naman sa dating sitwasyon na? Kumbaga, di ipapig-revise kan Court of Appeals sa original decision. Yan tabi ang mga dapat niya tong masubaybayan. Interesting. Makulor na naman ini. Pag June 30, hiling mong tatabi ang mga point of views and we will present it as cold as cucumber. Kung ano ang kuangkaan without any kumbaga tingog political inclination, kung ano po ang mga nagbubutwa na dapat na sunodon, susug po sa espiritu kan lay. Yan baga paano sa pagpautob niya to kan espiritu kan lay, igwa talaga dyaning mabibeneficiaran, igwa dyanin adversely affected tabi. Takaipuan talaga, igwa ning mag-give way tanganing mapangibabaw sa rule of law. Yun. Pwede na tabi kita, Chief Tech Ramir, Tata Adrian, and tabi Jerome. Ilinga daw ang kalendaryo dyan. Yeah? Okay na. Salamat kan sa ido pagantabay. Mahal na amang Diyos ang magbantayan. Masunod si News Direct Marano. And then, iba pang mga masunod na programa. Salamat po and mahal na Diyos ang magbantay. Ako po si Pio Fernandez. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Panatag ang loob na bukas nanamnamin ang tagumpay. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Wake up to amazing savings at Metro